Cuva sobu ena masu. Keimami lolou vei kemuni Turaga ena yakavi nikua. Keimami vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni keimami tiko rawa vakalewelevu ena nomuni vale ena yakavi ni siga edaidai. Vakarau tekivutaki na neimami veiqaravi. Keimami sa qarauna na Kalou na veika kece ena vakayacori edaidai me vakarokorokotaki taudua kina na yacamuni. Domo ni sere, na wa ni vakatagi, na yaya ni qiriqiri taucoko. Sa kerea na nomuni vakaduataka tale na nomuni veilumuti. Turaga, ena yakavi edaidai me na rogo duadua ko i kemuni ka me rokovi ko i kemuni ena vuku ni soqoni oqo. Au sa tu saqata taucoko na cakacaka kece ga ni butobuto, vakawelewele, na vucesa, na veiraiyaki, na sega ni vakavinavinaka. Tu vakatikitiki ena yakavi edaidai. Yaca i Jisu, koya keimami na qaravi kemuni Turaga, na kena ko ni gadreva me keimami na vakayacora. Ni vosota na neimami malumalumu edaidai. Keimami masu ena vakavinavinaka. Jisu na isoro donu ka iVakabula. Ko Jiova na Kalou dau cakacaka mana, tarova na cagi me kua ni caba, bula mai na mate kece sara. Ko Jiova na Kalou dau caka mana, ko Jiova. Ko Jiova na Kalou dau cakacaka mana, tarova na cagi me kua ni caba, bula mai na mate kece sara. Ko Jiova na Kalou dau caka mana, ko Jiova, io. Ko Jiova na Kalou dau cakacaka mana, tarova na cagi me kua ni caba, bula mai na mate kece sara. Ko Jiova na Kalou dau caka mana. Ko Jiova na Kalou cecere. Jiova na Kalou cecere, sega tale e dua, rau e rua. Ko Jiova taudua, me toro vata mai, tamai, laveti koya. Ko Jiova na Kalou cecere. Ko Jiova na Kalou cecere, cecere, sega tale e dua, rau e rua. Ko Jiova taudua, me toro vata mai, tamai, laveti koya nikua. Me da mai laveta ka kaila, io. Da mai laveta ka kaila, da mai meketa ka kaila, da mai masutaka ka kaila, na Kalou dau caka mana. Me da mai laveta ka kaila, io. Me da mai laveta ka kaila, da mai meketa ka lagita, da mai masutaka ka ciwa, na Kalou dau caka mana oi. Laveti koya, laveta cake. Laveti koya, laveta cake. Ni Kalou sa cecere sara. Laveti koya, laveta cake. Sega ni dua rau lewe rua kaya. Ni sa Jiova na Kalou ni vuravura kece ga. Me qarava, qarava. Sa i Jisu me qarava. Imanueli, Imanueli sa tiko kei keda. Laveti koya, laveti koya, laveta cake. Ni Kalou sa cecere sara. Laveti koya, laveta cake. Sega ni dua rau lewe rua kaya. Ni sa Jiova na Kalou ni vuravura kece ga. Me da rokova, da rokova. Sa i Jisu me da rokova. Imanueli, Imanueli sa tiko kei keda. Dua tale, laveti koya. Laveti koya, laveta cake. Sa cecere sara. Laveti koya, laveta cake. Sega ni dua rau lewe rua kaya. Ni sa Jiova na Kalou ni vuravura kece ga. Me da rokova, da rokova. Sa i Jisu me da rokova. Imanueli, Imanueli sa sa tiko kei keda. O dua tale, laveti koya. Laveti koya, laveta cake. Ni sa Kalou sa cecere sara. Laveti koya, laveta cake. Sega ni dua rau veiveruakaya. Io, ni sa Jiova na Kalou. Ni vuravura kece ga. Meda rokova ka rokova. Io, sa i Jisu meda rokova. Imanueli, Imanueli sa tiko kei keda. Meda mai laveta. Meda mai laveta. Meda mai rokova. Meda mai laveta. Rokova. Na yaca i Jisu sa cecere. Meda mai rokova. Meda mai rokova. Meda mai laveta. Meda mai rokova. Laveta. Na yaca i Jisu sa cecere. Kena jioti, meda mai laveta. Meda mai laveta. Meda mai rokova. Meda mai laveta. Rokova. Na yaca i Jisu sa cecere. Au reki, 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 reki. Ua bale na reki. Ki vei au. Au reki, oh. Au reki, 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 reki. Ua bale na reki. Ki vei au. Au reki, reki, reki. Au reki, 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 reki. Ua bale na reki. Ki vei au. Au reki, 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 reki. Ua bale na reki. Ki vei au. O e rui talei vei au. O e talei vei au. Na Yalo Tabu ni Kalou ki vei au. O e talei vei au. Na Yalo Tabu ni Kalou ki vei au. O talei vei au. Ki vei au. O e talei, e talei vei au. O e talei vei au. Na Yalo Tabu ni Kalou ki vei au. O e talei vei au. Na Yalo Tabu ni Kalou ki vei au. O talei vei au. Ki vei au. Au reki, reki. Au reki, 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 reki. Ua bale na reki. Ki vei au. Au reki, reki. Au reki, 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 reki. Ua bale na reki. Ki vei au. Sa vua bale. Sa vua bale. Sa vua bale. Sa vua bale ni na noda kaila ki vua. Sa vua bale. Sa vua bale. Sa vua bale. Sa vua bale ni na noda kaila ki vua. Sa vua bale. Sa vua bale. Jisu. Sa vua bale. Sa vua bale ni na noda kaila ki vua. Sa vua bale. Sa vua bale. Sa vua bale. Sa vua bale ni na noda kaila ki vua. Haleluya. Io. Haleluya. Jisu. Cavaga ni bulaqu. Cavaga ni bula. Sa dau yaco mai. Na leqa, na leqa rarawa. Na taqaya, na taqaya. Ligana loloma. Ligana loloma. Sa dodo vei au. Na vanua vakayacori tu kina, laga vata mai iratou na matasere. Kevaka o se qai curu mai, se mai tiko mai ena yakavi. Vanua vakayacori tu kina, bobo na matamu. Dalavi sere vua na Kalou ena yakavi oqo. Oh, haleluya. Au maroroi. Dua tale na veimama ni siga. Rawa ni da tiko ena nona vale ena yakavi. Laga mai, laga mai, laga mai. Au sa taqomaki. Au sa taqomaki e liga i Jisu. E veisiga kece. Laga mai, laga mai. Na qaravi Kalou vakatamata vakabulai. Vanua tu cake tu kina. Vosota na leqa. Vosota na leqa. Kei na cagi. Kau sa taqomaki tikotiko ga. Kau sa taqomaki tiko. Laveta na ligamu, laveta na yalomu vua na Kalou ena yakavi. Draki vinaka ni veiqaravi. Draki vinaka ni sokalou. Kena italei, au maroroi. Haleluya. Au maroroi. Au maroroi. Au sa maroroi. Au sa Dabe sobu tale ena yakavi edaidai. Babo tiko na matamu ena yakavi nikua, kua ni galu na vanua o dabe koto kina. Cavuta tiko dua nomu vakavinavinaka. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Keimami vakarokorokotaki kemuni ena yakavi edaidai. Keimami lagata e dua na sere dina vei keimami. Sega ni keimami, o kemuni vei keimami, ko ni maroroya na neimami bula. Keimami rawa ni kaya ni keimami kalougata vaka, e vei ira era oba vakaoba. Era sega ni raica ka sarava na loloma oqo kei na veimaroroi oqo ena yakavi ni siga nikua. Kaya tiko na tamata ni Kalou ena vosa ni Kalou ena yakavi edaidai, sa rawarawa vua e dua na tina ni gone me biuta na luvena, koya vakasucuma, io koi kemuni, sega ni rawa ni ko ni na biuti keimami se weletaki keimami. Keimami kalougata ena yakavi nikua ni rawa ni keimami mai dabe tale ena veimama ni dua na siga me keimami mai qaravi kemuni. Keimami rokova, keimami laveta na ituvatuva o ni vakayacora, nodra bula na ivavakoso era sasaga mai ena saqata ni koro. me ra na mai tiko rawa e ke ena kena gauna dodonu. Sega ni qiri e dua na kena lali, ko ni sa uqeta na yalo i keimami, ka valati keimami Turaga, me keimami mai tiko e ke ena kena gauna taudonu. Vinaka vakalevu sara na aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni serauna tiko na itikotiko oqo. Keimami vakila Turaga ena yakavi nikua ni na duatani na ka ko ni na vakayacora vei ira era vakasaqarai kemuni ena yakavi oqo. Turaga, ni vukei keimami ena vakatagede keimami sa yacova tiko ena karua ni katolu ni otioti ni vula, ena otioti ni kota oqo. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni, keimami rai lesu, so na vanua keimami bale kina, so na vanua keimami tidara kina, so na vanua keimami luvuci kina, so na vanua keimami dredre ka marautaka. Ia ena yakavi ni siga edaidai keimami rawa ni kaya vata vakaisoqosoqo lotu, keimami maroroi ena nomuni loloma. Vinaka, vinaka vakalevu sara ena yakavi ni siga edaidai. Vagolea na masu vei ira era sarasara tiko mai vale. So beka era vesuki tu ena vesu ni tauvimate. Ena noqu itutu vakaluve ni Kalou, au sa kaciva na yacamuni Jisu. Ni tatara na veidavodavo kece ga ni tauvimate ena saqata ni koro era davo tiko kina na luvemuni. Mai buradeladra ki na qeteqete ni yavadra. Na veimate kece ga e tauvi ira, sa kena vakaroti ena yaca i Jisu. Tu vakatikitiki. Tu vakatikitiki ena yakavi nikua, ni sa sega ni qele oqori e dodonu me tiko kina na mate ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Keimami sa ciqoma na bula, keimami sa ciqoma na veisereki, keimami sa ciqoma na bulabula vinaka, keimami sa ciqoma na veika vinaka ko ni sa talevi ira kina na baca era davo tiko mai vale se i vale ni bula ena yakavi ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na lotu vinaka oqo. Keimami vakarokorokotaka na yacamuni me nomuni na vakaturaga. Jisu na isoro donu ka iVakabula. Emeni. Tu cake tale. Aleluya. Da taubale sara yani, da lululu wavoki ena yakavi nikua. Sega tale na siga me vaka oqo. Sega tale na gauna me vaka oqo. Sega tale na gauna me vaka oqo. Siga dina ni qaravi Kalou. Sega tale. Sega tale na siga me vaka oqo. Sega tale na gauna me vaka oqo. Sega tale na gauna me vaka oqo. Siga dina ni qaravi Kalou. Laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Siga dina ni qaravi Kalou. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Jisu, siga dina ni qaravi Kalou. Sega tale na siga. Sega tale na siga me vaka oqo. Sega tale na gauna me vaka oqo. Sega tale na gauna me vaka oqo. Siga dina ni qaravi Kalou. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Jisu, siga dina ni qaravi Kalou. Au na qaravi kemuni. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Siga dina ni qaravi Kalou. Au na lomani kemuni. Au na lomani kemuni, Jisu. Au na lomani kemuni, Jisu. Au na lomani kemuni, Jisu. Siga dina ni qaravi Kalou. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni. Au na laveti kemuni, Jisu. Au na laveti kemuni, Jisu. Siga dina ni qaravi Kalou. Au na lomani kemuni. Au na lomani kemuni, Jisu. Au na lomani kemuni, Jisu. Au na lomani kemuni, Jisu. Siga dina ni qaravi Kalou. Emeni. Vinaka vakalevu matasere, taura tale na nomuni dabedabe, vakalougatataki kemuni na Turaga ena yakavi tale edaidai. Taura na gauna vinaka oqo meu sa veikidavaki kina ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu. Taumada da kidavaka na Kalou levu na Yalo Tabu, koya sa tiko vata kei keda, maliwai keda ena yakavi edaidai. A vukei keda tiko, koya biliraki keda tiko mai. Meda vakusakusa, meda toso mai, meda mai tiko ena nona vale ena yakavi nikua. Da marautaka, au dau cavuta, e sega ni qiri e dua na kena lali. Koya sa uqeta tiko ga na yaloda, ei, vakatotolo yani, totolo sara yani valenilotu. Koya eda mai tiko rawa kina ena yakavi nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka. Da marautaka na veivuke ni Kalou levu na Yalo Tabu mai na Moniti me yacova tiko mai na macawa oqo. Iko marautaka na macawa oqo vei iko, sega? Au marautaka vakalevu. Praise the Lord. Ni macawa ni noda bokobuka. Praise the Lord. Amen. Sa rui totoka. E talei, sa da guilecava tale tu na mamamu. Se vavei? Oh, hallelujah. Praise the Lord. Talei e uasivi ni da tu ena iserau ni Kalou me vosa tiko ga mai o koya vei keda. Au so na gauna au lako tu sa drodro na wai ni mataqu. Praise the Lord. Niu vakananuma ga na vosa ni Kalou, na ivunau caka tu i ke, a lako sara tu na wai ni mataqu. Praise the Lord. Ena bibi ni da sa vakavolekati keda vua na Kalou. Au vakanuinui vinaka vei kemuni ni na tosoya tiko na veika sa dau tuvalaki ena imatai ni macawa ena veivula vou, kevaka au donu, dau vakayacori tiko ya, e? Cakava tiko ga na nomu iko, beta me da na qaqa tiko kina. Amen. Da tiko sara vakalevulevu ena yakavi edaidai. Kidavaka na turaga italatala kei na nona matavuvale. Vakasausau, biuta vata na ligamu. Bulabula vinaka tiko rau ena yakavi nikua. Kei ratou na gone ratou tiko mai tai na makubudrau, da vakavinavinakataka na loloma ni Kalou ni rawa ni rau se dabe rawa tale tiko ena yakavi nikua. Da rawa ni tukuna ni da kalougata vakalevu ni tiko o ira era mai kauti keda tiko ni lakolako vakayalo vata kei Jisu ena yakavi nikua. Vakavuni talatala na matavuvale, makubudra, na nodra isolisoli, na vanua duidui ratou tiko kina. Dua nomu qaqa ni masu, masulaki rau tiko na tamata ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Taki vei yaga beka na ka e tu vei keda, sa noda itavi meda na masu kece tiko ga. Au dau masulaki Sister Inise ni lako duadua tiko. Me muri koya tiko na Kalou na Yalo Tabu. Au dau marau ni yaco ni vale vaqo, vinaka vakalevu na gadi mai. Au leqataki koya ni lako duadua tiko. Au marau na Kalou levu sa maroroi koya tu. Aleluya. Emeni. Kidavaki iratou na qase ni lotu ratou toka e yasaqu matau. Yakavi nikua da vakavinavinaka. I tukadratou na gone mai vei Otauhu toka i liu qo. Kei na nona mataivalu toka i dakuna. Nona idabedabe tudei sa toka kina ya. Ena yakavi vinaka edai. Ni sa kidavaki vakadudua. Ni rairai vinaka taucoko. Vakarau mai cava tiko na yabaki dua ni turaga mataqali. Nona mai tosoya tiko na nona ka ni soko. Vakavinavinaka ni rau tiko vakaveiwatini. Vakavinavinakataki na nodrau bula na Kalou. Nodrau mai digitaka me rau mai sokalou vata tiko kei keda ena noda valenilotu ena yakavi vinaka edai. Vakakina vei keda vakadua na dabe tiko oqo, da marautaka na loloma ni Kalou ni veivuke serauni keda tiko ena veigauna kece sara. Sa mai dabe na mataka se ratou bera mai na veitinani. Alright, sa qai vakavurea mai na vu ni ca noqu qavokavoka levu oqo. Levu na vakasama me baleti iratou. Sega, o ratou rawa ni bera ga 5 na miniti. Ia oqo ratou sega sara ni qai mai valenilotu na mataka. Io, e dua na vakacalaka e yaco vei iratou e gaunisala levu. Praise the Lord. Au dau cavuta, rawa ga ni na suka ga ni qo, au caqeta ga dua na vu ni co, au bale sa koya sara ga. Ko qo e tu ga e yasada veigauna taucoko. E? Ni o gole tu na Fiji Day na taubale, au vakabauta na noa mai kea ni o lako vata tu kei Jisu. Lailai na emeni. E so tau cibacibasi sara ga i vale, e cava e dau cola taga tavioka. Ko na rau tu i boto sara ga vana veitavuleni tu. Io sa oti ya na noa. Da marautaka ni da tiko rawa i valenilotu ena yakavi nikua. Tiko rawa na icegu ni bula, cakava sara. Vakavinavinakataka na Kalou, mo lesu eke, mo sa oca sara ga. Au dau gadreva tiko me vaya o yau. Noqu, meu mai qaravi Kalou, meu solia sara noqu igu taucoko. Ia au marau veikidavaki tiko na yakavi edai, matavuvale i Luveniyali, dabe tiko mai Muria. Lesu tu mai vanua o koya, bulabula vinaka. Kei na nona matavuvale rau dabe tiko mai ra, vei keda taucoko, matavuvale i tamai Ilisoni mai Tai. Tou tiko rawa na yakavi edai. Emeni. Qaravi ira tiko na gone na vanua ni veivakarautaki. So tale ga na nona lawa sa vaka e dau kaukauwa. Ni da vakavinavinaka, da marautaki koya ni dabe rawa tiko ena yakavi nikua. Vakavoca tiko na nona bula na Kalou mai kea, mai yaco sara mai loma oqo. Vei keda vakadua na dabe tiko oqo. Tamai Maraia, lesu tu mai Tavua. Da vakavinavinaka ni bulabula vinaka, lesu bula mai kei rau na isolisoli. Lesuva tale na nona taoni o Tavua. Lesu tale mai se tiko ga ena Tavua. Ni da vakavinavinakataka na Kalou e bula mai Tavua. Me yaco tale mai ke. Kidavaki iratou na matasere. Taka nikua. Rau na turaga toka i saga qo, vata iratou na toka qo. O marama mataqali lesu tale ga mai Viti, da vakavinavinakataka na bula. Veimaroroi rau yaco bula mai Ratu. Da vakavinavinakataka na veivuke ni Kalou, ratou bulabula vinaka na matasere. Eratou dau kauti keda yani ena vanua. Vaka tukuna na Tui o Tevita na Same 104, 104. E, koya, eratou dau kauti keda yani vua na matamata. Ni sa da yaco i loma meda qai lai vakavinavinaka. totonu tiko e dakuqu. Da marautaka ya na nona veivuke tiko na Kalou ki vei keda. Dua na marama curu mai ya. Ko qo ko a kidavaki na mataka. Ke au donu, e? Ni bula tale, ni bula vinaka. Nomuni tiko rawa i valenilotu ena yakavi edai. Sega ni tiko vulagi, da vakavinavinaka ni da tiko e valenilotu, eda tiko vakaitaukei. Dua na matavuvale eda dua bau tu. Da marautaka na Kalou ena yakavi nikua. Sega ni dua e kau tani na nona bula, ni tou gone yalewa tiko mai o Elenoa. Vakavinavinakataki ni so na yakavi sa gole tiko mai na nona ta. Praise the Lord. Marau ni sa rawa ni tete tiko yani na cava e gadreva na Kalou vei keda meda vakayacora. Noda veivakatisaipelitaki. Me rawa ni ra na kila tale ga na wekada me ra na vakabulai. Meda na rawata kece na isolisoli sa i koya na bula taumudu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Gauna ni tukuni yalo ni se bera ni da na soli tiko ena yakavi vinaka nikua. Emeni. Praise the Lord. The joy of the Lord is my strength. Na marau ni Turaga sa vu ni noqu kaukauwa. Na noqu lesu mai Viti, dua na ka na marau ni yaloqu. Baleta niu raica na veivakayagataki ni Turaga. Joni kena wase 5 tikina 17. Au na cavuta vavalagi. E tukuna vaqo na Gone Turaga o Jisu, "My Father is working." Jisu qai kaya vaqo o koya, "And I am still working." O kedaru, kedaru na luve ni Kalou. We are supposed to be working as well. O yau vakavinavinakataka na Kalou na neirau lako yani i Viti. Mate na dauvequ na gane Ratu. E dua na ka au via wasea vei keda na mission. Kila? Na mission, once you leave your doorstep, your mission starts there. Mission starts in the house, but for outsiders, as soon as you go out of your doorstep, the mission starts there. Na mission sega ga ni da lako da kaulotu i kea, da kaulotu i kea, na yalo ratou mai kea. Sega. Na vanua ni marau da lako kina, na vakamau, se na siga ni sucu, vakatale ga kina na somate. Io, e levu vakayagataki au sara ga na Turaga i kea. Keimami sa dabe tiko, sa mai davo tiko na dauvequ na loma ni rumu ni mate. Oti ya sa qai dua tukuna ga mai, me qai kerei mada me wasei mada dua na vosa ni Kalou, na lako vata kei na masu. Au sa galu toka ga, au sega ni kila se o cei. Oti ya ratou sa rai kece ga mai. Sa nomuni itavi sara ga o kemuni lako mai Niusiladi. Au sa qai veiwasei. E dua na ka, ni da sa lako vata tiko kei na kaukauwa ni Kalou kei na nona Yalo Tabu, eda vakila sara ga. O yau na gauna au sa veiwasei kina, sa lako ga mai na vosa ni Kalou. Sa lako ga, sa lako mai na tongues. Sa ra vakaemeni mai. E levu vei ira na dabe tiko ya era lotu Wesele. Ira na marama sara ga era tu ga ena koro. Ira na veikorokoro, veivoleka ni vaya i Burebasaga. Ko ra lako mai, ra mai sara mai dabe tiko ena loma ni rumu ni mate. Io, vakavinavinakataka ni vakayagataki au na Turaga. Kila ni sa tiko vei keda na rarama, that light in you, where you go and shine. It will shine. People will just see you and know that you are the child of God. Ya kevaka da masu tiko. Io, vakavinavinaka ni vakayagataki au na Turaga. Na vosa ni Kalou e wasei e lako ga. Au sa sega sara ni kila, sa lako tu ga, sa lako tu ga. Oti ga au sa qai vakila mai, sega, keimami tiko qo ena rumu ni somate. Oti au sa qai tinica ga na vosa ni Kalou, au sa qai masu. Na gauna au sa masu kina, au sa rogoca ga na domoni emeni, na domoni aleluya. Au sa vakavinavinaka vua na Turaga. Sa oti na soqo na siga ya, me keitou sa lesu tale i vale. Au vakila sara ga ni vaka meu vuka tiko i macawa. Au sa kila qo beka Turaga, qo na nomuni tuvatuva vei keirau na neirau lako yani i Viti. O Ratu koya lai veiwasei tale ga vei ira na Turaga ra dabe tiko i kea. Ia tiko na gunu yaqona, koya dabe tiko ga, koya qai veiwasei tiko ga vei ira. Sa lakolako, sa ra veiwasei, sa ra veiwaseitaka na vosa ni Kalou. Sa sega na talanoataka tale na veika tale eso. Sa lako sara ga na vosa ni Kalou. Koya au kaya tiko gona kina, kila, na gauna oqo, na vakataotioti ni gauna oqo, o keda meda lako yani, meda tukuna na vinaka ni Kalou. Sa oti na soqo, keitou sa lako na ibulubulu, the next, na siga ni veibulu, sa lako mai na radini vakatawa. Na koro ya, koya sa lako ga mai vaqo o koya. Kemuni, au sa vakavinavinakataka sara ga na veiwasei tou cakava. Kevaka mada ga me toso tale me vica na siga, kemuni sa na sureti sara ga mo ni mai vunau vei keimami na marama. Koya au sa vakavinavinaka, au sa vakavinavinaka tu ga vua na Turaga. Au sa lako i vale, au sa vaqo vei Ratu. E dua na marau levu e yacovi au. Au kila ni sega wale ga ni kila na meda lako da mission i ke, da mission i ke, sega, da lako vaqo na vanua ni somate, era bini kina na tamata. E? Na yaca mada ga ena cava qo, na kena masulaki na kakana. Qo meu waraki tale o yau meu lako yani sa qai lai masulaka na kakana. Ko na gauna meu sa cavuta kina na Yeshua, era vaka tale mai qo ira, na cava na ibalebale ni Yeshua? E? So na gauna, so vei ira era sega sara tu ga ni kila. Dina ni ra lotu tu, era sega ni kila tu vakatitobu na iVola Tabu. Koya da vakavinavinaka tiko kina na ivakataotioti ni gauna oqo, na Kalou ena vagataki keda tiko. Wherever we go and whatever we do, o koya na tu voleka tu ga i kea. Na raica tiko ga o koya, na raici keda tiko, na kila o koya, ko oqo e vagataki, e gadreva tu me vakayagataki. Ia au vakavinavinaka ni keitou lako yani na koro, na koro. Au vakavinavinaka vakalevu keitou lako yani na koro, lai wasei na vosa ni Kalou, era ciqoma, era vakavinavinakataka, na yalo ni viakana, na yalo ni viagunu e tu mai kea. Na mission e tiko sara ga mai noda vanua. Au sa kaya ga vei Ratu, kedaru, dua na gauna ga oqo daru lako tale. Na mission e tu mai ke, o ira oqo mera kila na vosa, na dina ni vosa ni Kalou. Na lesu mai na Turaga, era na sega ni macala, era na rawata na bula se sega. Baleta na nodra kila, na nodra veiwekani vata kei na Kalou e toka ga i cake oqo, e sega sara ni titobu. E? Koya mo sa qai veiwaseitaka tiko vei ira na vakasinaiti ni Yalo Tabu. Na ivakataotioti ni gauna oqo, vakasinaiti ni Yalo Tabu. Ira dua na marama qai tala mai o koya, vakasinaiti ni Yalo Tabu, vakasinaiti vakacava na Yalo Tabu? Oti au sa qai vakaraitaka vei koya, kila, iko mo soli iko sara ga na yalomu me, kila, me yalo sara ga me yaluma, me bibivoro. Na Kalou ena curu ga mai kevaka na yalo oqori me yalo malumalumu. Ni ciqomi koya, ena qai curu mai o koya vei iko. Au vakavinavinakataka tiko na Turaga, au sa kaya ga vei Ratu, au sa kaya tiko ga vaqo, me totolo ga me dua na gauna daru lesu tale i Viti. Na mission tiko mai Viti. Koya au vakavinavinakataka tiko na Kalou, vakavinavinakataka tiko na veimasulaki, na neirau tiko, neitou tiko mai kea vakavuvale. Au taumada, au vinakata meu taura na gauna oqo meu kere veivosoti ena vukudratou na noqu matavuvale, ke so beka na ivalavala ni bula, so na vosa beka keitou cavuta, so beka na veika e sega beka ni savasava, sega ni dodonu vei kemuni na lewe ni soqosoqo lotu, kerea me keitou vosoti ena yakavi ni siga edai. Au sa vakalesuya me nona ga na rokovi, na lagilagi, na cecere na noda Kalou. Emeni. Da vakasausautaka na Kalou, tukuna yalo bula, bolei mai vua na ganeda ena yakavi edai. Io, keda na masima. Praise the Lord. Praise the Lord. Na rarama sa vakataqari toka e dela ni teveli, sega tale ni biu e ruku ni teveli, e? Vanua ga da tiko kina o keda sa rarama tiko. Sa vakanuinui ena veibolei ya, na noda ikaukau tiko yani ena macawa ni mataka. Da kerea na Kalou nona veivuke, na veituberi, me na vukei keda ka vakaukauwataki keda. Emeni. Au kerea ni o tukuni yalo, tukuni yalo tale ga vei tamai Maraia. Da vakasausautaka na Kalou. Emeni. God is good. And all the time, God is good. Emeni. Taumada au vakavinavinakataka tiko na Kalou na veimaroroi na noqu bula, vaka tale ga kina na nodrau bula na noqu solisoli. Keitou lako tiko yani na lai cakacaka. Sega wale ga lai cakacaka, na kena kau tiko na kosipeli. Au vakavinavinakataka tiko na matai ni siga keitou yaco yani kina. Kauta tiko yani na yaca ni valenilotu vinaka oqo. Taumada au tauca tiko na vosa ni vakavinavinaka vei na yalo yadudua kei na masulaki tiko na neitou bula vakaveitamani. Keitou lai vakaitavi tiko na Siga Tabu, kacivi au sara na italatala mo lai veitauri tiko na Sunday school. Na cakacaka oqo, we are all in this together. Keitou lai vakaitavi tiko vakaveitamani, au kaya tiko vaqo, oqo na veituberi na vanua na Fountain of Praise. Au lako tiko mai Okaladi, au sega wale ga ni lako mai vagade, au kauta tiko ga mai na itukutuku vinaka ni Jisu Karisito. Keitou vakavinavinakataka, keitou lako tiko yani, keitou lai vakaotia na cakacaka ni vale ni na tiko mai Viti. Keitou tekivu na siga vakabauta, au sa tukuni yalotaka na Vakarua. Tekivu ga na siga Moniti. Keitou sa sota vata tu na dredre kei na ulunivanua. Matai ni siga keitou tiko sa duru tu dua na tamata levu i tuba ka tiko ga mai tuba qori. Na cakacaka qo na tekivu na siga nikua, na otioti ni siga, na biuta na mata ni vale qo, ena oti kece na cakacaka. Lai vakamalumalumutaki au tiko ni rau tauvimate tiko na gone. A kaya tiko, Turaga, ko ni sa veikauti mai Niusiladi, kemuni na Kalou dau veimaroroi. Tiko sara ga na ituvatuva, lai vakaitavi tu na volau. Au sa tukuna oti niu lako tiko i ke, au kauta tiko dua na yaca ni soqosoqo lotu. Au lai duri na volau, a kaya tiko ga vaqo, se vinaka tiko ga vei au meu toro tiko ga ena uciwai ya. Baleta oqo na dua na bula sega ni taucoko, baleta vinaka tiko ga na process. Sa tukuna tiko talatala Atu na product, o yau tukuna, au se process taki tiko ga na veisiga. Era duri tiko ena soqosoqo lotu e vakaraici au ka tu, au tukuna. Noqu qaqa ni masu dua na siga mo vodo na waqavuka. Qai vakatara na Kalou dua na siga o na Brother Wise ena lako i Peritania. Io, vakavinavinakataka rawa tale ga ni veisiga, qiri tiko yani o neitou na otioti ga ni veivosaki, o Ta. Sa tukuna na oti siga ni veitalanoa, tara ni siga vo Ta. Ka ini au vakavinavinakataka ni keitou lako yani, au lai matataka, au lai tiki sara tiko i Suva vei noqu momo. Ko dau tukuna noqu momo sa tiki mada qai over tiki tale. Io, au vakavinavinakataka rawa ni lai wasea tiko na kosipeli vei noqu momo, ka tiko vaqo na siga sucu, momo. E sega me ka dua noqu loloma, na loloma levu duadua ga o Jisu Karisito. Na keirau veimasulaki na siga Tusiti, au masulaki koya. Au kaya, momo, ko e dua tani na loloma, loloma levu duadua ga o Jisu Karisito. Me oti na neitou cakacaka na katolu ni macawa, caka na nona ibulubulu ni ta. Kacivi iratou kece noqu momo kei na noqu talei me ra mai dabe. Dua noqu vosa vei ira, au kaya vei ira, ko se sega ni vakabauta tiko na Kalou, vakabauta mada na Kalou. Dabe tale tiko ga ko tu a kaqu vei au. Keirau sega ni dau veiriti vakalevu, ko e qase, ko e mate 2010, ko e lomadonu. Au ni sega ni kila ni na ulutaga tiko na vula oqo na loloma. E dua na ka e kauti au na qo me keirau veivolekati na veisiga, keitou matai ni siga, keitou yaco kina lai dabe i ra. Dabe vaqo na simede, lai loqi vaqo na yavaqu, tevu na yabekana i ra, sa kaya na, sa dede tale, au qai dabe tale vaqo i ra. Ia na mataka keitou sa na dabe na teveli. Ni keitou dabe na vakona na teveli, a sa dabe tu mai qase vei au. O na dua na yasana, o ratou na solisoli dua na yasana. Caka tiko na lotu ena loma ni tolu na macawa e loma ni vale ya. Era rogo tiko mai tuba sa capotu tu na lotu loma ni vale ya. Me oti na oti ni siga au oti kina noqu vakakati vaqo. Na qase mai yale qo e dua na ka na vuna loma ni vale qo na bula ni masu. Au mai vadadamuria na vica na siga qo, 4 na kaloko au sa masu tu vinaka, Turaga. Vinaka vakalevu na kauti au mai Niusiladi. Ena sega vakadua ni tarovi au noqu vakavinavinakataki kemuni. Me oti na tolu ni macawa au kaya tiko vei ira na noqu momo, noqu talevu. Qarava vinaka mada na Kalou. Mada na Kalou qo e kila tu na noda siga ni mataka. Ia au vakavinavinakataka na qaqa ni masu kece lako mai na soqosoqo lotu qo. Lai oti na vale, vakaraici ira na vale, kaya sega ni o yau qo, qo Jisu. Baleta Jisu ga e vakarautaka na ilavo, Jisu ga e solia na idea. Baleta na veika kece caka qo ena oti mai. Baleta e dua na vanua da na veivakarautaki, na vanua sa vakarautaka tu na Kalou. Ena yakavi vinaka nikua keitou vakavinavinakataka keitou yaco tale mai Niusiladi. E dua tiko na ka e bolei tiko mo caka vinaka tiko na mata ni Kalou. Ia au vakavinavinakataka ni mai tiko qo na dua na macawa. Au tukuna tale ga siga Tusiti, au se qai mai tekivu ga, mai rua tolu na siga, mai shock tale na yagoqu. E vaka e ka vou tale vei au na batabata, e 39 na degree. Au mai davo tiko na marama na watiqu, kena vakasaqari na kakana, ka isa na watiqu, tolu na macawa au sega ni raici iko tu. Ia sa vakasaga mada ga. Au sa leqa o ratou mai vale ni cakacaka, o ratou sa qai, iko lako mai cakacaka, io, siga Vukelulu na noqu lako yani. Au yaco ga yani sa kacivi au sara na noqu boso. Ei, lako yani na rumu. Au sa nanuma niu sa na leqa, dua na ka e kacivi au. Yaco ga yani vaqo, solia dua na envelope vei au. Au kaya na cava qo, qo dua tale na promotion. Au vaya vaqo, Turaga, au leqataka ga na nomuni caka na namequ, na kequ, qai nomuni. Ia au vakavinavinakataka niu lesu mai Niusiladi, e tiko ga na navunavu ni Kalou ki noqu bula. O yau meu raici koya tiko ga. Draki vinaka, se draki ca, tawa na taga, se sega na ka. Qarava tiko ga na Kalou. Kua ni baci siro na yabaki. Daru baci siro vata tu na kena iyaloyalo. Daru qarava tiko ga na Kalou. Vakaukauwa tiko ga na qarava na Kalou. Na Kalou qo sa varau lesu tale mai ena yakavi vinaka nikua. Vakalougatataki keda na Turaga ena yakavi vinaka nikua. Emeni. Vinaka vakalevu. Brother Sai. Amen. Praise the Lord. Na Proverbs 16, ka vaqo ka, a man's heart plans his course, but the Lord determines his step. Praise the Lord. Vaka qo ka na noqu matavuvale, na vuvale i Karisito. Sa donu tale ga meu tuveki ke, meu tatau tiko vei kemuni, noqu vakamoce tale ga vei kemuni. Emeni. Praise the Lord. Me vakavinavinakataka na Turaga na nona loloma vei au. Qo se noqu vakanananu makawa tu mai to enjoy life to the full. Praise the Lord. A tekivu sara ni mataka meu sa biu vanua kina meu gole yani Australia meu lai macawa tolu. Emeni. Me vaka ni noqu matavuvale, au sa vakaraitaka vei kemuni. Ko eli vaqo, sega koya tiko Australia. Na tavi keimami ya, e? Praise the Lord. Au sa lako mai, au vakayacora na itutu dina vakamatavuvale. E kekere vare vakaitalatala, matou vakaitavi tiko na macawa mai qo. Praise the Lord. Me dodonu tu ga na sala ni matavuvale i Jisu Karisito. Loma me tukuna vei koya, ni vosoti au sara, au sara tiko, sega ni tiko kina na macawa mai qo. Meni, a ciqoma o koya na noqu kerekere, vinaka. Praise the Lord. Io, au a via lako meu lai vula tolu. Praise the Lord. Au sa tukuna oti na ikalawa ni tamata e nona o koya. Mo vakanananu qori nomu. Io, au vinakata meu lai tolu na vula. Macawa dua e Sydney, au rabotaka sara i Perth. Au sa tiko mai qoka. Sa vaqo, Turaga. Ai sa qiri mai vei au e dua mai Sydney, raica. Sauma ga one way. Au sa vaqo, sa sauma ga one way, au sa sega ni lesu tale mai Niusiladi. A lako sara vakadua qo, sega ni lesu tale mai. Emeni. A lako mai yaloqu ya, e? Kevaka sa sauma qo one way, sega ni lesu tale mai au. Vakadua sara ga. Au vaqo, sega. Au sega ni via sauma noqu vodovodo tu ga. Oti au via sauma na online. Qai block tiko, sega ni sauma rawa. Sega, au vaqo, qiri vei talatala Vili. Ei, tukuna vei me arrange-taka mada qo, me fix-taka noqu vodovodo. Au sa lako yani. Suka na lotu mai Manurewa na bogi ni Lotulevu. Tou lai fellowship sara i North Shore. Au lai caka noqu vodovodo kea, vaqo, tu qo ka one way. E 3:06, vaqo, biuta tale ga, both ways, return tale ga, lako kina vakadua. Praise the Lord. Sa mani both ways, sa mani na tolu na vula, sa tolu ga na macawa. Praise the Lord. Tolu na vula ya, kemuni na turaga, kemuni na vakavuvale, e? Au mada ga vakatu vata, au se vakavuvale mai dua na gauna. Ni a yani vale tu ya, me qarauni kevaka lako mo lai vula tolu tu, se vakavei? Io. Au sa vaqo, Turaga. Sa lai macawa tolu mada ga. Io, nikua au via vakamoce vua e dua na turaga. Qai vosa mai o koya vei au, vosa tagitagi mai vei au o koya. Tukuna o koya vei au, Sai, moce. Au tauvimate sara tu ga qo. Tarai au sara na vosa. Tukuna o koya vei au, Sai, qai bau nanumi au tu ena masu. Au vaqo, lai tu sara ga i valenilotu. Au lai tu sara i valenilotu, dau masulaki taucoko. Au mai tukuna vei Komai, qai nanumi na vuvale nei Ratu Soqosoqo. Qiri mai o koya vei au, kerekere meu masulaki. Praise the Lord. Au vakamoce ga vei koya, meu vaka, Turaga, i night, moce. Sa vosa mai o koya, sa vaka e dua tani na yago, i vakacava mo tauvimate tiko? O keitou tauvimate kece sara tu ga qo. E kerekere ga lai tu i valenilotu. Okay. Ya na noda matavuvale. Praise the Lord. Noda matavuvale. Tarai keda. Kevaka e tauvimate vaya e dua na tiki ni yago i Karisito e loma ni vale oqo. Emeni. Sa tukuna oti vei Komai. Io. Au sa vakamoce oti vei koya, sa qai sa tiko e yaloqu na dua na vakasama sa biuti au na Turaga, Turaga, lako mada i Australia, lai raica. Kevaka e ganita na yalomu na draki mai kea, sa qai lako mai, pack, qai lako vakadua. Vaqo, okay, a tiko e yaloqu ya. Qiri ga mai o Ratu Kiripasi ga, sa vosa tale mai qo vei au o Ratu. Sai, vakacava qori? A lako qori, sa lako vakacava, ko lai raica na draki sa vinaka. Vakacava sa nanuma? Au vaka sara ga tukuna mai qori, sa tu e yaloqu. Sa confirm sara ga meu lako mada ga meu lai raica macawa tolu qo. Kevaka vinaka sa qai lesu mai. Qai pack, kako, sa qai lako. Emeni. Praise the Lord. Ni rogoca tiko na turaga kei na marama, e sega ni dua na noqu veikilai me voleka, e tu mai Sydney e tolu, dua, rua na luvequ, e dua na mokobuqu. Vata kei ira ga na noqu veikilai makawa. Io, e sa dredre na contact vei ira me dua mada ga e waraki au ena airport. Praise the Lord. Na bogi ni siga au davo tu ga i vale, sa dua na rere levu sa yacovi au. Vata qo sa qai vakadua meu lako i Sydney, au sa lesu ga mai Melbourne, lesu mai Brisbane. Sydney ga se bera vakadua tiko. Au sobu, Turaga, lolou meu terminal mai Sydney. Me dua me waraki au mai kea, e. Baleta sega sara ni dua na, au qiri tiko i Sydney, au qiri tiko, sega. Sa vaqo, Turaga, au kerekere. E dua mada ga vei iratou me waraki au ena airport. Au sa lako tu yani. Io, lai lotu ena bogi ni siga Lotulevu, lai vakalotutaki mai Manurewa vei Talatala Victor. Sa tu mai dua tiko e dua na leqa, gole cake mada mai ke. Au lako vata sara ni cake. O talatala cava ya night? New Year, talatala New Year, vunau tu kina. Lako yani tu masulaki o Talatala Victor, au lako mai. Dabe ga vuqa ira, au sa vakaraitaka noqu leqa me masulaki. Vunau tu ga o Talatala, au sa pointaka mai ligana vei au. Sa kila tiko, Ena dua ena waraki iko mai Sydney nomu lako yani qori. Praise the Lord. Vaqo Turaga vinaka vakalevu. Da ikalawa e sega ni da lewa o keda, e lewa na Turaga. Au a sega ni via lako i Montreal na siga Vakaraubuka. A tukuna lako, lako mada ga. Lako ni yala i soli sara vei Mesaia, e dua ena waraki iko mai Sydney ena nomu lako yani qori. Vaqo Turaga vinaka vakalevu ni vakarautaki. Emeni, praise the Lord. Au nuitaka ni da mai sota tale ke ena oti na tolu macawa me vakalougatataki keda tiko na Turaga. Emeni, vinaka vakalevu. Sa dredre ga na sala, rai sara vei Jisu. A tukuna yalotaka tiko brother Sai, e? O koya na sala, na dina vata kei na bula ena yakavi edaidai. Kidavaki ira tale tiko ga na wekada so se qai curu tiko mai. Sister Sala kei na nona ilawalawa, dou sa bula vinaka. Dua tale na ganeda dabe toka mai ra ya. Au sega ni taura rawa na yacana, au sa kidavaki kemuni ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu. Vinaka vakalevu nomuni digitaka mo ni mai veiqaravi ena tabana vakaviti ena yakavi edaidai e valenilotu. Vinaka vakalevu, au sa vakavinavinakataka vakalevu na tukuni yalo ni qaqa kei na veibuli eda sa rogoca tiko ena yakavi nikua. Taura tiko ga na ka e nomu, na Kalou ena takosovi iko ena yakavi edai. Qai tukuna tiko mai o brother Sai, au sa masulaki rau tiko na tauvimate. Praise the Lord. Praise the Lord. Eda nanuma tiko na matavuvale ni Tusoqo. Na nona matavuvale au rogoca tiko ni ratou baca kece tiko. Sa noda masu ni na veivuke tiko na Kalou me na rawa na bula, me na rawa vakalevu sara. Au kerea meda na tucake mada me na dua noda masu. Vakarau da na soli tiko ena yakavi edai, na oti ya sa na qai dua tiko na special mai vei tinai Ratu kevaka au donu ena yakavi vinaka edai. Turaga, keimami vakavinavinakataki kemuni, keimami vakarau tau soli ena yakavi nikua me yaga ena nomuni cakacaka. Keimami sega ni guilecava na gone yalewa na neimami dauniyau. Keimami sa cabora na nona bula vei kemuni. Sa kerea saka na vuku vakayalo, na yalomatua, ni ko ni na vakasinaiti koya kina na Kalou ena cakacaka bibi e qarava tiko na kena maroroi na iyau ni soqosoqo lotu ena nomuni matanitu. Na veivatikina taucoko ena vagolei kina, keimami sa vakanuinui. Turaga Jisu, nomuni na vukea tiko na gone oqo, ka vakasinaiti koya tiko ena Yalomuni, rerevaka na ca ka rerevaki kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na nona matavuvale, turaga itubutubu, kei ratou na tuakana, na luvena, na matavuvale ni ra na maroroi, taqomaki mai na loa ni matamuni. Nanumi ira na soli ena yakavi nikua, vei ira ra solia online, kei ira ra solia na taga ni soli. Sa noqu masu, nodra cakacaka, so era vaqara nodra cakacaka, so era kauta tiko mai nodra leqa. Keimami nuinui donu ni keimami kila ni keimami soli tiko vei kemuni na itakataka ni veika kece ga. Rokovi me laveti na yacamuni ena vuku ni taga ni soli ena yakavi oqo. Jisu na isoro donu ka iVakabula. Laga tiko vei keda na special, soli sara tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Basi. Praise the Lord. Yakavi ni siga nikua, Sister Andy kei Sister Ella. Dua ga na sere makawa keitou via vakacaucautaka kina na Kalou na yakavi ni siga daidai. Coka tiko ga na noda ulutaga me baleta na loloma ni Turaga oqo. Se vei na vanua eda qai kina. Ka vaqo na nona vosa, na boto ni saulo sa tiko mai kina. Ena veikauloa e sa tiko tale ga kina. Keitou vakadinadina bula tiko ni loloma oqo e rawa ni da rogoca, e rawa ni da vakila. E rawa tale ga ni vakavotukana vei keda na vanua duidui e taumi keda mai kina na Turaga. Meda tiko rawa ena nona vale ena yakavi ni siga daidai. Sega wale ga ni oya, eda wili tale ga meda luvena ena yakavi ni siga nikua. Amen. Muri au voli nomuni loloma. Ko ni a mai mate meu bula ga. Ena vuku ni nomuni loloma au mai bula rawa. Au kalougata, au kalougata meu maroroi tu. Io, ena ligamuni dauloloma. Ko ni a mai mate, ko ni a mai mate meu bula ga. Ena vuku ni nomuni loloma au mai bula rawa. Ena gauna ni druka se me gauna ni buto. Se ko tauvimate, se ko bula vinaka. Na veidraki ni bula, cava ga ko lako curuma. Na loloma koya e vauci keda vata, tautauvata ga. Au kalougata, au kalougata niu maroroi tu. Ena ligamuni, ena ligamuni dauloloma. Ko ni a mai mate meu bula ga. Io, ena vuku ni nomuni loloma au mai bula rawa. Ena vuku ni nomuni loloma au mai bula rawa. Ena vuku ni nomuni loloma au mai bula rawa. Ena vuku ni nomuni loloma au mai bula rawa. Emeni. Totoka na sere ya. Da vakavinavinaka, da vakamamautaki kina ena yakavi edai. Eda na gole na veimasulaki ni kerekere gole tiko mai ya. Lelevu tale baca tiko. Ia me vaka ni sa rogo rawa vei keda, au sa vakanuinui kau na sureta tiko turaga na ivukevuke ni talatala me na mai gusuda tiko ena yakavi nikua, se vakalevu tiko noqu gauna, me na mai masulaki ira mada ga na baca ra davo tiko mai vale. Ni masu tiko Ratu, iko tale ga na vanua o duri tiko kina, masu tiko mai keri. E? Sega ni da na waraka tiko me da vakarorogo, cei masu tiko? Iko sara ga mo tokona tiko mai na masu. Au dau cavuta eda tiko vakatamata vakabulai, kua ni dau vakavulica mo galu. Emeni. Au sureti Ratu, kau sureti keda, ni vosoti au, ni tucake tale vata kei au. Eda na masu ni vakabauta na Kalou me na takoso. Haleluya. Haleluya. Dolava tiko na gusumu, dolava tiko na gusumu. Haleluya. Laveta tiko na Kalou. Laveta tiko na Kalou vinaka oqo. Laveta tiko na Kalou vinaka oqo. Nona loloma e rabailevu, titobu, cecere, sega ni vakamacalataki rawa. Haleluya. Na we ni nona kuita eda sa vakabulai kina. Haleluya, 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 haleluya. Keimami tacake na vakamolimoli vei kemuni na Kalou. Kalou vinaka, Kalou vakaitamera. Sega ni o ni vakaicavacava, na Alifa kemuni na Omeka, na ivakatekivu, na ivakataotioti. Keimami duavata vakaisoqosoqo lotu na yakavi ni siga vinaka nikua. Na neimami nanumi ira, na neimami itokani, na neimami lewe ni matavuvale era tauvimate ena gauna vinaka oqo na Kalou Turaga. Keimami laveti ira yani vei kemuni. Kemuni na Kalou Turaga. Sega ni dua na ka e tao vei kemuni. Haleluya. Nomuni o lomalagi kei vuravura kei na veika kecekece ga. Kemuni ko ni a bulai keimami me keimami tautauvata. Me keimami duatani mai vei ira na veibulibuli kece ga, io me keimami uasivi cake e matamuni na Kalou. Keimami vakavinavinaka kina na yakavi ni siga vinaka nikua vakaisoqosoqo lotu. Keimami duavata, neimami nanumi ira na tuakai keimami, na taci keimami. Ira na luvei keimami era lako curuma na dredre. Nanuma na bula nei Ratu Isoa, Sister Ana, nodrau matavuvale na Kalou Turaga. Na tauvimate, o vesuki kina na nodratou bula. Keimami sa masu. Kaciva na yaca ni bula, na yaca ni qaqa. Sereki ira mai na ivau ni tauvimate na Kalou. Solia na kaukauwa, na qaqa, na vakacegu, na bula vinaka na Kalou. Haleluya. Sega tale ni dua na yaca keimami laveta na yakavi ni siga vinaka nikua. Na yacamuni duadua ga, Jisu. Ko ni a mai mate ena vuku i keimami me keimami rawata kina na bula. Keimami nanuma na bula nei Apo. Vakavinavinakataki na nona bula na Kalou Turaga. Haleluya. Na cakacaka mana ko ni sa cakava tiko. Haleluya. Keimami sa vakamolimoli ga kina, keimami vakavinavinaka ki na nomuni cakacaka mana na Kalou. Vinaka vakalevu na nona bula, na nona sa tekivu me taubale tale na Kalou Turaga. Mai na vakatagedegede ni bula ni tauvimate a tu kina, sega ni dua e vakabauta rawa Turaga. Io keimami vakabauta ni o kemuni na Kalou. Haleluya. Vei ira na vuniwai era sega ni vakamacalataka rawa. Io keimami vakabauta tiko e dua na Kalou e bula. Dua na Kalou e sega ni veisau. Keimami vakavinavinaka kina na Kalou ni sa yaco tiko ga na nomuni cakacaka mana mai na gauna ni vakatekivu e yacova mai na siga vinaka nikua. Na bula nei Meri na Kalou Turaga. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu ni sa tekivu me taubale tale na Kalou. Keimami vakavinavinakataka. Haleluya. Na cakacaka mana ko ni cakava tiko. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai kei na vakaukauwataki tiko na nave, na viciko, na ua ni yavana na Kalou. Soli tiko vei koya na kaukauwa me rawa ni tukuna tiko, tukuni yalotaki tiko na Kalou vei ira na nona icaba e koronivuli. Sega tale ni dua na ka, na Kalou duadua ga. Haleluya. Jiova na Kalou ni vakacegui na Kalou. Vinaka vakalevu na nona matavuvale. Na vakadeitaki tiko na nodratou vakabauta na Kalou. Ratou nui tiko ga, vakanuinui tiko ga vei kemuni. Haleluya, na gauna vinaka oqo Turaga. Keimami vakavinavinakataka na bula nei Sister Salome. Haleluya. Nona lewe ni matavuvale na Kalou, ena gauna eratou lako curuma, na gauna dredre bolebole eratou dau lomatarotaro kina. Haleluya. Keimami masu na Kalou ni ko ni na sobuta tiko na nodratou bula. Sobu tiko na vakacegu, na bula vinaka na Kalou. Haleluya. Vakadeitaki tiko na nodratou inuinui. Haleluya. Ni se nanumi iratou tiko ka lomani iratou tiko. Haleluya. Nomuni veivakabulai se yaco tiko ki na nona bula na Kalou. Vakavinavinakataka vakalevu vei kemuni. Bula nei Na, na yakavi ni siga vinaka nikua, me nanuma tale ga vei kemuni. Haleluya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakabulai tiko na Kalou. Vinaka vakalevu vei ira na neimami itokani, lewe ni matavuvale era tauvimate. Keimami sega ni cavuyaca yani vei kemuni. Ko ni kila na vanua era dui tu kina na Kalou. Davodavo ni tauvimate era lako davo tiko kina, ni sikovi ira, ni talevi ira, nomuni Yalo Tabu na Kalou. Na vu ni ka dina, na vu ni bula, na vu ni qaqa, na vu ni kaukauwa na Kalou. Ni solia tiko na vakacegu, sobuta tiko na nodra matavuvale na Kalou. Na yakavi ni siga vinaka nikua. Keimami vakalesuya tiko ga me nomuni tiko ga na lagilagi, na vakarokoroko. Sega tale na yaca keimami masu. Yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro ka iVakabula. Emeni. Haleluya. Emeni. Dabe sobu tale ena yakavi edai. Au kerea sara na itukutuku ni macawa mai qo, ke rawa ni vakaraitaki rawa mai. vei keda ena bogi nikua. Carataki tiko na kena vakarautaki na senikau. Vakarairai vinakataka tiko na noda loma ni vale ni veiqaravi ena veisiga vaka oqo. Kevaka o gole mai o raica ni dua na ka tu vakaca, noda itavi taucoko meda na cakava. Praise the Lord. Kua ni o caqeta mai dua na tavai tu basi, o caqeta tiko ga mai me o biuta tu ga i tuba. Nomu itavi mo tomika. Praise the Lord. Praise the Lord. Oqo vaka e ka vou na ka tukuna o Brother Rusi. Sega, e sega ni dua na ka e ka vou, e ka makawa taucoko. E? Da noda itavi, qo na noda vale, da maroroya me savasava. Vakavinavinakataki iratou na turaga na kotikoti. Vakavinavinakataki na veika ga o mai vakayacora e loma ni bai. Vakalougatataki iko tiko na Turaga ena yakavi vinaka nikua. Sa na vakarau me yacova oqo na gauna bibi mo na solia na itutu tabu vua na tamata ni Kalou ena domo tiko ni Kalou vei keda ena yakavi ni siga nikua. Au via vakananumi keda ena yakavi edaidai. Sa rogo tiko e vica na tukuni yalo bula ena yakavi nikua. Praise the Lord. Da sega ni tu ni kila na noda kalawa ena veisiga. Sega tu ni kila na noda veimataka. Na vula oqo eda sega tale ga ni kila eda vulagi kina. Kalou duadua sa kila tu ena yakavi bogi. Ia au vakavinavinaka ni rawa ni yavala tiko na yalomu mo tiko ena vale ni Kalou ena yakavi oqo, mo mai rogoca tale na vosa ni Kalou. Au marautaka, da tiko sara vakalevulevu. Tiko na inaki ni Kalou mo tiko rawa i valenilotu ena bogi nikua. Vakarau sureta na tamata ni Kalou, au na vakacava na tuvaki na nomu vakanananu. Au dau cavuta, kua ni vakariri, na vo ni itavi qori mai vale ena lai qaravi ga. Bibi mo rogoca na vosa ni Kalou, ni o koya oqo ena kauti keda yani ena bogi nikua me yacova na 12, vata na macawa vou sa tu ni mataka. Sega ni dua e kila. Duidui ni cakacaka eda gadreva tiko. Ratou cici tu ga mai vale ya, mai yaco na vakacalaka e gaunisala. A? Praise the Lord. Praise the Lord. Vukei keda tiko na Kalou ena bogi nikua, vakarautaka tiko na nomu bula. Sega ni vakarautaki ena ka me tawa kina oqo, vakarautaka tiko ena vosa ni Kalou. Brother Sai, vakarau biubiu mo gole yani Serene, vakarautaki iko tiko. Totolo tale mai. Tucake vata kei au, otioti noda sere. Sere masu vua na Kalou ena yakavi oqo. Tamai Ratu, digia mada ga dua na sere meda vakacabori keda yani vua na Turaga. Ni vakarau rogo nona vosa ena yakavi oqo. Oh, haleluya. Au sureti iko me bobo na matamu ena yakavi oqo. Io, au cuva. Sega ni o tiko vakacalaka ena bogi nikua. Sega sara ni o tiko vakacalaka. Na nomuni sere. Na Kalou e vinakata. E wavoliti au. Au sega ni kila. Oh, au cuva. E uqeti na yaloqu meu tukuna rawa vei keda, e rauti keda na vosa ni Kalou. Na vakamolimoli. Na cava o curuma, nomu matavuvale vakayadudua? Au vakanuinui. Kua ni dabe e dela ni bai, mai taura na vakabauta ena vuku ni vosa ni Kalou me na kauti iko ena macawa. Oh, haleluya. Sa dredre beka. Noqu veika kece ga. Sa vaka e tara ra kasakasa, ra ilakolako. Au dau cavuta, o koya sega ni last resort, o koya na first resort. Dolava na yalomu ena yakavi edai. Kalou me takosovi iko na wekaqu. Sega ni o tiko vakacalaka. Sere lagati ena bogi nikua. E via vakarautaki keda na Kalou ena macawa ni mataka. So beka na ka e leka tiko. So beka na ka e sega ni lakolako vinaka tiko. Au vakabauta na vosa ni Kalou. Au laveta na ligaqu ena bogi nikua niu kila e rauti keda na vosa ni Kalou. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Yes, Lord. Sa rauti au. Jisu. Sa rauti au nomuni loloma. Sega, e sega na ka meu uasivia. Se cava na veidraki ni bula au sotava. Sa rauti au, sa rauti au nomuni loloma. Sa rauti au, oh, sa rauti au nomuni loloma. E sega, e sega. E sega na ka meu uasivia. Se cava, se cava na veidraki ni bula au sotava. Sa rauti au nomuni loloma. Kena oti, sa rauti au. Sa rauti au nomuni loloma. Io, e sega, e sega. E sega na ka meu uasivia. Se cava na veidraki ni bula au sotava. Sa rauti au nomuni loloma. Io, io. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami duri nomuni serau na yakavi vinaka nikua. Keimami rawa ni vakatusa nomuni loloma sa rauti keimami vakavinaka na yakavi vinaka nikua. Ke sega nomuni loloma keimami sega ni yacova mai na gauna vinaka oqo. Keimami sa cabora vei kemuni na gauna vinaka oqo. Keimami vakarau ni rogoca nomuni vosa. Au mai duri, au mai gusumuni vei ira na nomuni tamata. Mo mai wasea na nomuni vosa ena yakavi nikua. Me na lako nomuni vosa, Turaga Jisu, me na lutu ki na qele tabu, na qele donu. Me na lai vakayacora na veika e dodonu me lai vakayacora sara kina, Turaga Jisu. Me keimami na suka na yakavi nikua, Turaga Jisu, me keimami na bulataka na veika eso o ni vosa kina vei keimami na yakavi vinaka nikua. Rokovi, dokai, laveti me nomuni duadua tiko ga. Masu ena yaca i Jisu neimami iVakabula dauloloma dina duadua ga. Emeni, emeni. Kere meda taura tale na noda dabedabe na yakavi nikua. Vuki mada ga vei nomu itokani dabe tu qori, e yasamu, lululu vei koya, matadredredre. Kaya vei koya, vinaka vakalevu na yaco mai na yakavi nikua. Praise the Lord. Emeni. Ni mata vinaka, ni rairai vinaka na yakavi nikua, e. O wareki ni ra kaya vei au, tou mai cabe na vale i Jiova. Au vakarautaka tiko na lesoni meu vakarau ni mai wasea na yakavi nikua. Au vakavinavinakataka, taumada au taura gauna vinaka qo meu vakavinavinakataki iratou na veitacini vakaitalatala, qase ni lotu, tuirara, matabose. Nodratou solia vei au na veivakabauti meu mai duri na itutu tabu i cake qo meu mai wasea kina na vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu. Kena ikarua, au mai taura kina na gauna vinaka qo mai gusu i neitou matavuvale. Mai tauca kina na vosa ni veivosoti, kere veivosoti vei kemuni na soqosoqo lotu. Ke tu beka so na neitou itovo valavala se neitou ivukivuki e baleca e matamuni, kerei kemuni mo ni vosoti keitou. Mo na vunautaka na vosa ni Kalou na yakavi nikua, mo vunautaka na yalo galala, mo ni na ciqoma na Yalo ni Kalou tiko qori vei kemuni. Noda ulutaga na yakavi vinaka nikua, noqu vakarautaka tiko vica na macawa sa sivi. Au raica e dua na ulutaga titobu, dua na ulutaga rabailevu. Kevaka meda veiwasei kina na bogi nikua, da rawa ni yacova na siga ni mataka. Na noqu lesoni na yakavi nikua, na kau tiko ga mai na nona ivola o Paula vei ira na kai Korinica, na imatai ni Korinica, kena wase 13. Au na wilika tiko ga mai na imatai ni tikina me yacova sa wili oti na katolu. Matai ni Korinica, i Junior, ni kere ni biuta ga mai cake, na imatai ni Korinica, wase 13, mai na imatai ga yacova kina katolu. Sa laurai noqu itavi meu vakarogotaka yani. Kaya vaqo na nona vosa: Kevaka kau sa vosa na nodra dui vosavosa na tamata kei na vosa ni agilosi, ka sega vei au na loloma, au sa vaka wale ga na kaukaumea sa rorogo se na lali sa tataqiriqiri. Ia kevaka kau sa parofisai rawa, ka kila tale ga na ka kece ga sa vuni, kei na vuku kece ga, ia kevaka sa tu vei au na vakabauta kece ga, meu kauta tani ki na veiulunivanua, ka sega vei au na loloma, au sa ka wale ga. Katolu, kaya vaqo: Ia kevaka kau sa vota na noqu ka kece ga meu vakani ira kina na dravudravua, ia kevaka au sa solia na yagoqu me ivakamai, ka sega vei au na loloma, sa sega ni yaga vei au. Wili vavo nona vosa, kerea vua na Kalou me vakalougatataka. Praise the Lord. Noda ulutaga ni vula oqo e vaqo tiko na kedra rogo: Allow His resurrection to cava? To strengthen your love. Allow. Na vosa oqo ke da raica vakaperitania, allow, e a vaka e soli tiko vei iko na dodonu nomu digidigi. If you allow, ke o vaka o sa vaio kina. Io, na noqu ulutaga o yau na bogi nikua e vaqo tiko: No other greater weapons than love in action. No other greater weapons than love in action. Se kena vakaviti, e sega tale ni dua na ka e usivita na loloma e vakamatanataki. Praise the Lord. Na ulutaga oqo na loloma, ke meu kaya oqo e sega wale ga ni dua na ka meda vosataka. Se kena vavalagi, it's not a statement. Love is a doing word. Kena vavalagi, it's a verb. Na loloma e dua na ka mo vakamatanataki. Loloma tale ga e taura le rua se le tolu mo qai rawa ni vakaraitaki. Sega ni rawa ni le dua tu ga me qai vakaraitaka na loloma. It takes two or three to show the love. Praise the Lord. Kaya tiko mai na vosa tiko o Paula. Kaya o koya, kevaka. Matai taucoko tiko ga, kaya tiko o koya, kevaka. Kevaka, if. Kevaka sa qaravi tavi. Mo taura mada na nodatou soqosoqo lewe ni lotu. Kevaka sa vakacolati vei iko na itavi valenilotu, kevaka sa mai tuva senikau, a totoka tiko qori. Kevaka sa mai sasamaki valenilotu, sa totoka qori. Kevaka o sa vakacolati e dua na itavi, mo veiqaravi na Sunday school, se na itavi cava ga e vakacolati vei iko, sa totoka tiko qori. Qai kaya na nona vosa, kevaka e sega na loloma, e cava? E ka wale ga. Io, da raica na kena vosa vakaviti, so na gauna dau vaka e mamada na vosa vakaviti. Na kena vakaperitania, o wilika tiko kena vakaperitania, e vaka e titobu, e laulau, e. Kena vakaperitania mo wilika vei keda e vaqo tiko. Dou vosota. If I have a gift of prophecy and can fathom all the mysteries and all knowledge, and if I have all faith that can move mountains and do not have love, I am nothing. E sa bau titobu sara ga ya. Mo sa vakaraitaka tu na nomu dina, solia tu na nomu gauna, na nomu iyau. Ke qai sega na loloma, e qai vaqo tu na Jisu vei iko, you are nothing. Kevaka qori vei kedaru na soqosoqo lotu na yakavi vinaka nikua, na siga dede na noqu vunau. Ke balavu na via 20 se 25 na miniti. O via vakayaloqaqataki kedatou na soqosoqo lotu na yakavi vinaka nikua. Mo tou vakabulabulataka na bula ni loloma tu qori vei iko. Ke sa rawa ni tukuna o Paula vei ira na kai Korinica, ke sa vaka ni vakacava na nomu vakabauta, da dau rogoca na tiki ni Vola Tabu, kevaka vaka na sore ni mosita na nomu vakabauta, rawa ni o talaraka na ulunivanua e wai. Io, kaya o Paula, kevaka e rawa sara ni vaya, e sega na loloma, you are nothing. Au rawa ni mai vakadeitaka vei kedatou na soqosoqo lotu na yakavi vinaka nikua, that love greater than faith. If love is greater than faith, what else is great, is the greater weapons than love? Tale dua na ka. Ke sa rawa na Kalou me solia na Luvena duabau. Luvena duabau. Sega tale ni rua, sega, dua. Me mate me baleti iko kei au. That's the greatest love. There's nothing else above love. Keimami veiwasei tiko na yakavi vinaka nikua na Bible study. Sa rauta, e, kaya na nona vosa o Paula. Na vakabauta, na inuinui, na cava? Loloma. Na ka tolutolu qo cava? Uasivi na loloma. Na vakabauta kei na inuinui, qori kedaru qori. Kedaru qori, ni daru vakabauta, ni daru nuinui, that's our task. Our love is something that we give out. Faith and hope is what we need. Ya ni daru soqosoqo lotu na yakavi vinaka nikua, na nuinui kei na vakabauta qori o kedaru. A rauta me kaya kina o Paula ya, ko uasiviti iratou duadua na cava? Na loloma. Vei kedaru na yakavi vinaka nikua, au via mai bolei kedatou meu vakabibitaka ga vei keitou na soqosoqo lotu vinaka oqo. There is no other greater weapons than love in action. Meu tukuna oqo, love in action. Au sa via biuta ga yaco na love. Au qai vakasamataka, love is not just a saying, it's a doing word. E gauna au kauta cake mai kina, love in action. Rawa ni o taroga, Brother Kata, what is love in action? Da veiraiyaki so na gauna, rawa ni lala tiko na dabedabe tu qori e yasamu. Rawa ni noqu taro oqo, why do sinners hate coming to church? Dou vosota. Keu taro vaya, why do sinners hate coming to church? Na matai qo. So na gauna era qai curu ga mai na matanikatuba ya, E cava da cakava na luve ni Kalou? Qori, a baci lako mai qori ko dau mateni ya. Da sa valelewa, da sa raicataki ira. Me ra qai lako tale i vei? Ira nodra curu mai loma ni valelotu, se ra curu mai na katuba, what they are searching for? Love. A rauta levu na gauna, so vei ira era qai dabe ga valalai, macawa mai qo, macawa sa ra sa yali yani baleta ira vinaka cake vei ira me ra tu yani saqata i tuba, baleta ira raica tale ga na loloma tu mai tuba ya. I vei na loloma vakalou ko solia vei kedaru na yakavi vinaka nikua? Kaya tiko na nona vosa, ke sega na loloma, e cava? We are nothing. E vosa titobu ya me dua e kaya vei iko, ei, vinaka vakalevu nomu mai sasamaki valelotu qo, qo, qo. Baleta au sega ni raica vei iko na loloma. Iko se ka wale sara ga na ka iko. E mosimosi ya. Io, sa kaya na nona vosa vei kedaru na yakavi vinaka nikua, if no love, that we are nothing, what we going to do about it? Me vukei keda na Yalo Tabu na yakavi vinaka nikua, na sogosogo lotu i Fountain of Praise. Na cava daru na rawa ni cakava me daru vavinakataka kina na nodaru loloma? Ke sega na loloma, e ka wale na ka kece ga. Da na rawa ni raica na Joni kena wase 8, Joni 8, mai na 6 me yacova na 11. Na talanoa oqo e dua na talanoa kilai levu vei keda. Ke tiko nomu iVola Tabu, iko na qai lai vakawilika nomu yaco i vale. Talanoa kilai levu oqo vei keda, nodratou kauta yani o ratou na Farisi na marama ko beitaki ni cava, dautagane. Lako kauta yani o ratou vei Jisu, qai kaya o ratou, Jisu, e kaya na cava, na vunau i Mosese. Base tale mai o ratou na vunau i Mosese. Ko oqo e cala me cava, vaviriki me mate. Cava tu cake o Jisu? Cava kaya o Jisu vei iratou na Farisi? Ko cavuta ga koya, o cei vei kemudou e sega na nona ivalavala ca, tara na imatai ni vatu, virika. Ka e marautaka kina na talanoa oqo, e laurai kina ka na loloma ni Kalou. E dina da rawa ni kaya, io, volai mai na iVola Tabu, the wages of sin is death. E dina. Io, na cava, nona sa mai vakotaki na Kalou ena kauveilatai mai Kalivari. Sa oti taucoko i kea na nodaru ivalavala ca. Ni raica cake o Jisu, raica o koya sa sega tale ni dua e vo. Tarogi iratou vei koya na marama, sa i vei ko ratou a kauti iko mai? Rogorogo vinaka na ka ka qai kaya na Kalou vei koya na marama, e. I vei o ratou na kauti iko mai? Bau dua vei iratou vosa vakacacataki iko? Qai kaya o ratou, sega. Kena vavalagi na ka e tiko na kena vosa, na John 8:6 to 11. Amen. Kaya na vosa ni Kalou, qai kaya na Kalou vua na marama ya, neither do I condemn you. Vei kedatou na sogosogo lotu na yakavi vinaka nikua, ke mani dua na wekada e vesuki tu ena volavola ca, ke dua na wekamu o kila ni sa dede, sega ni mai lotu, sega ni nodaru itavi me daru vosa vakacacataki koya. Sega ni nodaru itavi me daru vakalewai koya. Ke sa rawa vua na Kalou me kaya vei koya na marama, neither do I condemn you. Ke sa rawa vua na Kalou me sega ni vakalewai koya na marama, ko dautagane, O cei o kedaru me daru qai vakalewai ira na tamata ivalavala ca? Me vukei keda na soqosoqo lotu ena yakavi vinaka nikua. O via vakayaloqaqataki kedatou kina. There is no other greater weapons than love. Na ka ga daru rawa ni cakava me daru vakabula kina na tamata era tu i tuba, na wekada. That is love. Praise the Lord. Au wasea tiko na noqu lesoni qo vei dua na noqu icaba keirau cakacaka vata tiko. Dua na taro qai taroga o koya vei au, i Brother Kata, cava na duidui the Christian love and the normal love? Au noqu rogoca na taro tarogi au mai noqu icaba ya. Au sa vakasabalavu, au sa Christian love and the normal love. Na ka ga au qai sauma vei koya qo na normal love is what you show others. Na noqu vakaraitaka vei ira tamata niu lomani dua. Na Christian love is the genuine love that comes from inside. Na genuine love qo, niu sa leqa, lako yani, tauri iko cake. Na genuine love qo, meu biuta dua na kena vakamatana na yakavi vinaka nikua. Au tara tiko qo, keu tara tiko qo dua na ivako, ligaqu qo na ituki. Au tukia tiko dua na ka i lalaga. Sisi na ituki. Lau na vako, lau i ligaqu. Dra na ligaqu. Sa vaqo na ligaqu. Sa ladelade na yavaqu. Au sa uvuca. Au sa kikila. Wili, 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 ligaqu. Sa lako na wai ni mataqu. I vei na mosi? Na mosi tiko i ligaqu qo. Qo mo vakaraitaka ga qo, what is genuine love? Ni dua e lutu, ni dua na ka e yaco vei dua na soqosoqo lotu. This is where we support each other to bring. Na mosi e tiko i ke, na mavoa tiko i ke. Cava cakava na tiki ni yagoqu? O ratou sapota ga baleta na mosi tiko i ke. E sega ni mavoa na ligaqu mo qai vakaraica tale tu mo qai kaya, qori vinaka sara ga kena mavoa qori, maleka. Ligamu qo, iko sara ga dau levu tiko na nomu vukivuki. Sega. Na genuine love, ni sa dua na ka e mavoa, dua na ka e mosi, ligaqu qo i ke, gusuqu, uvu, ladelade na yavaqu, lako na wai ni mataqu, au kekela. Io na mosi sigi tiko i gusuqu, na mosi sigi tiko i yavaqu, na mosi sigi tiko i mataqu, me lako na wai ni mataqu, na mosi tiko i ligaqu. Au via vakaraitaka ga vei kedatou na soqosoqo lotu na yakavi vinaka nikua. There's no other greater weapons than love in action. Ni dua na wekada e bikai tu, tou mate, lako sikova. Ni dua mada ga na wekamu rau sigi veitalanoa tu, vadede. Another greater weapons is forgiveness. Through forgiveness, sa na qai basika mai kina na loloma. Au kila dua na challenging levu mai vakaraitaka na nodatou talatala na macawa sa oti. Nona duri doudou i cake qo, kere veivosoti vei talatala. Wasea tiko koya na neitou veiwasei mai vale. Ka koya e dua na ka na kena nona sigi taura rawa, nona sa raica ni sa curu mai o talatala, ni rau sigi dua na gauna dede rau sigi veitalanoa tu. E cava e taura ga i kea? Na kaukauwa ni Kalou through love. Vei kedatou na soqosoqo lotu Fountain of Praise na yakavi vinaka nikua, meu bolei kedatou ga kina. We can be a good example to the sinners or to the world by show a godly love. Godly love is a genuine love that comes from within. How to show that genuine love? Gauna qo, ira na tui tautuba qo ra sa sigi via rogoca na vosa ni Kalou. Ira sa via raica. Sa levu na tamata era sa vunau vakavuki tu na veitauni qo. Ira na gadreva na bula sa pasi qo, baci vunau tu qori, baci vunau. The sinners, they don't want to hear They want to see. And what they want to see is the genuine love ko solia mai na Kalou. Na genuine love solia na Kalou ko vakaraitaka na tama ni gone sa biubiu na gone cidroi i vale. E cava kaya na Vola Tabu? Ena veimataka taucoko sa rai tu na tama ni gone, looks out to the horizon, longing for when will my son comes back. Ia e vakatayaloyalotaka tiko na nodaru bula, o iko kei au. So na gauna na Kalou e tu vaqo e rai tu yani, isa, na luvequ ya, gauna cava tale beka ena qai lesu tale mai kina? Sega ni kila o cei au vosa tiko kina na yakavi vinaka nikua. So na gauna, so na sasaga levu, so na sasaga lailai da sasaga tiko kina, da taroga, Jisu, au masulaka, au lolovaka, cava tale beka e vo tiko? So na gauna na barrier sara ga tu ga qori e matamu, na barrier, it's called forgiveness. Au sega ni kila o cei au vosa tiko kina. Dua beka e tiko qo masulaka tiko nomu cakacaka. Dua beka tiko qo masulaka tiko na pepa. There's a power of forgiveness. Ni sa biuta i vu ni yalomu mo vatusa nomu ivalavala ca se vatusa iko vei nomu itokani, na basika kina na loloma. Cava na kauta mai na loloma? Prosperity, good health. Na cava tale? Na ka sara ga e vakalatilati tu qori, na ka o masulaka maka tiko. Bu. God can create blessing in any minute. Ka ga me daru cakava kedaru. Ke dua na nomu itokani o sega ni drau veivosaki tu se cava, ask for forgiveness and you see the power of love will flow. Ko koya ga o talatala na mataka nikua, we are the windows and doors of love. Ke sa drodro na loloma, qai vakataotaka tiko, o iko ga vakatataotaka tiko na nomu blessing. Vei kedaru me veivuke na Kalou vei kedaru na yakavi nikua. There is no other greater weapons than love in action. Sa rauta me qai rai tu yani o tama ni gone, sa raici luvena, sa taubale tu mai. E cava caka o tama ni gone? Koya e biubiu sara ga, cici yani. Gauna oqo waraka tu ga na Kalou mo basika mai. Kalou e sega tale ni waraki iko na mata ni katuba, Kalou e cicivi iko sara ga yani. E cava? Sa yaco i ka Kalou na tama ni gone. E cava? E reguca qai mokuti luvena. Sega ni veikauwaitaka na Kalou na cava iko kauta tiko mai na yakavi nikua. Kalou e tu vakarau me reguci iko. God want to show the love ena yakavi vinaka nikua. Ke o kauta tiko mai qori, if you've been struggling for a long time, dua e tucake tu yani qo. Through the love. Ka tale kina tale qai kaya na vosa ni Kalou, qai kaya tama ni gone kei na vavalagi vei luvena, you left as a son, you came back as a son. Na ka e dua tani kina na Kalou daru qarava, ni daru yali mai na mata ni Kalou, daru yali mai as a son of God, daru lesu mai, we still as a, receive that son. E sega ni dua na ka e kau tani vei kedaru. Ke o yali tani mai na mata ni Kalou, nomu itutu qo o lesu mai, o se taura tiko ga nomu itutu qo. Mataka nikua da rogoca tiko na transformation, restoration. Restoration levu rawa ni cakava na Kalou vei kedaru na bogi vinaka nikua. Through the power of forgiveness and power of love. Ke dua e dabe tiko na yakavi nikua, au mada ga au vunau tale tiko mada ga vei au. Noqu vakarautaka tiko na lesoni qo, Jisu. A oti tale qo e dua na yabaki vakacaca. Keitou raica ga vakamatavuvale na nomuni loloma. Au sega ni madua meu tukuna gauna e lala na fridge. God's love. Gauna e sega na ka. Cava? God's love. Ke sa vaya na nona loloma na Kalou, qai cava daru sega ni wasea kina? Let this love flow. Au na vanua au cakacaka tiko mai kina. Dua na vanua challenge. Vica na siga au suka mai, au wasea tiko vei tinai Ilisoni. Dua na kaivesu ya, wasea mai o koya vei au na nona tubutubu sa laivi koya tu. Au qai kaya ga vei koya, biuta mai na ligamu vei na iloilo. Au masulaki koya. Noqu sa biubiu, biu tale mai o koya. Kaya o koya, "Thank you so much." O koya Jisu. E sega beka ni vakila tu na cauravou oqo na earthly love, au via vakaraitaka vei koya na godly love. Vei kedatou na soqosoqo lotu na yakavi vinaka nikua, me vukei keda na Kalou. Vei kemuni na gone, vakarorogo vei ta kei na. Lomani ta kei na. So na gauna, we show love, but we showing in the wrong place. Da rawa ni lai loloma sara i tuba, da sega ni loloma tiko loma ni vale. Loloma tiko i Jerusalemi. Sa rauta so beka na gauna da na sasagataka tiko levu na ka vakamatavuvale, tao. De cala tiko beka, sa donu tiko na nomu show the love, cala tiko beka na nomu navigate-taka tiko. You are not showing it to the right place. So na gauna sa dau via lai vakaraitaka ga na loloma i tuba baleta o mera tukuna, e, o brother ka se o sister ka sa tamata dau loloma. Ia loma ni vale, yaco ga mai vale. Ta, na ka qo, o, kua mada. I tautuba, qai kaci ga mai ko sa lako yani, hug. Where is the genuine love? Au sega ni kila cava au mai wasea kina na noqu lesoni na yakavi nikua about the genuine love and the earthly love. O yau vosa tiko vei au. So na gauna mai vale, I'm not that perfect. Au kila ni me veivuke sara kina na Kalou vei keda na yakavi nikua. Na gauna ga ni ko vatusa iko kina vei nomu itokani, o na qai raica na kena drodro na loloma ena nomudrau bula. Ena tadola na veika eso o sasagataka kina. Na cava ga o masulaka tiko dua na gauna dede, o na qai raica ni na basika mai. E cava? E kila vakacava, brother Kata? Nona lesu mai na gone cidroi ya, e vakalesu tale vei koya na ka e vakayalia. Dua na sere dau vaqo tiko, "I went to the enemy's camp." E cava? "And I took back what he stole from me." Na cava e butakoca na vu ni ca? Na ka sara e butakoca na vu ni ca oqori na loloma. Kauta tani na koya na loloma me da veicati. Cava tale e butakoca na vu ni ca? Na tiko vinaka, na prosperity, na good health. Kalou nona sa mai mate na kauveilatai, o Josi ni ka koya e tukuna ya, "It is finished." Nona kaya, "It is finished," sa mai cava i kea na cava? Na tauvimate. E? Na sega na ilavo, na cava soti, sa mai kaya o koya, "It is finished." Vei kedaru na yakavi vinaka nikua, me daru vakabauta na vosa ni Kalou, daru cakacakataki kedaru. Take a first step of faith. Ke dua nomu itokani, se dua drau veimaliwai vinaka, o sega ni o veivosaki tu qori, qiri. Kaya, "Isa, au via mai kere veivosoti vei iko." Qai sarava dua na macawa vinaka tu e matadatou oqo. Vei kedatou na lewe ni soqosoqo lotu Fountain of Praise, meu tinia na yakavi vinaka nikua. Kerei iratou na worship team me ratou lako cake mai. Meu tinia vei kedatou na yakavi vinaka nikua. Rogorogo vinaka na ka tukuna o tamani gone vei gone cidroi. You left as a son. You came back as a son. Ya vei keda na soqosoqo lotu. Ke dua beka na gauna oqo daru sa luluqa mai na ni daru toro voleka vua na Kalou. Sega ni kena balebale me daru tekivu tale na zero. Daru ka, segai. Na nomu luluqa mai, na nomu toro voleka na Kalou, na nomu stage, na nomu kai, se tiko ga ya. You left as a son, you came back as a son. And there's no other greater weapons than love in action. Me bolei keda na yakavi vinaka nikua, Dua na macawa vinaka tu qo i matadatou, macawa ni loloma. Sa cavuta oti. Love is not a statement. Love is a word. Loloma e dua na ka me vakamatanataki. Ke dua nomu itokani e leqa, lomana, masulaka. Ia cava? Ka taucoko e tekivu mai vale. Ke sa taucoko mai vale, qai raica na kena taladrodro na bula ni veisiga. Kerea meda tucake taucoko na yakavi vinaka nikua. Kerea ratou na worship team me laga tiko mai dua na sere. Dolava tiko na yalomu na yakavi vinaka nikua. There is no other greater weapons than love in action. Amen. The love of Jesus, something wonderful. Wonderful. Is to me. Is that the love of Jesus? Something wonderful, wonderful is to me. Is the love of Jesus. Isn't the love of Jesus something wonderful? Wonderful is to me. Isn't the love of Jesus something wonderful? Wonderful is to me. So high you can't get over it. Hallelujah. So low, you can't get under it. So high, so high, you can't get out of it. Wonderful is to me. So high, so high, so high, you can't get over it. Yes, hallelujah. And so, so low, you can't get under it. So high, you can't get out of it. Wonderful is to me. Hallelujah. Vakabauta sa rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Vosa tiko na nona tamata ka tiko vaqo, na loloma e uasivia kece na ka kece. Vakarau tekivu tale e dua na macawa, tekivu tale e dua na qaravi itavi. Vakacava o iko ena siga vinaka nikua, rawa mo dabe tiko i kina, kacivi tiko, da mai duri mada ga na cabocabo ni soro. Au tara vale tiko mai Tavua, na vale tiko kina, tamata e curu mai, curu lesu tale. Dua ga na ka au kaya tiko vei ira, na loloma loma ni vale qo, ko ni sega ni kunei tu, mo na kunea loma ni vale qo. Vakarau laga tale vei keda na qaqa ni sere qo. Dola tiko vei keda na cabocabo ni soro, cavuta mada ga mai, daru mai masu vata. Me nodaru vata na loloma ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. O sega ni kila na cava tu mai tuba oqori, e cava beka na nomu ulunivanua. E cavuta tiko na tamata ni Kalou na loloma duadua ga e rauti iko kei au ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Dolava tiko na yalomu, laga tiko vei keda na talatala ni sere oqo. Na vakalevu Jisu. Io. The love of Jesus, something wonderful. Wonderful. Peace to me. Peace and the love of Jesus, something wonderful. Wonderful is to me. So high, so high, you can't get over me. Na vakalevu Jisu. So low, you can't get under me. Yet so wide, so wide, you can't get out of me. Wonderful is to me. So high. Hallelujah. So high, you can't get over me. So, so low. Hallelujah. You can't get under me. Hallelujah. So wide, so wide, you can't get out of me. Wonderful is to me. Your joy is so high, so high, you can't get over it. So, so low, you can't get under it. Hallelujah. Yes. So wide, you can't get out of me. Yes, wonderful is to me. Wonderful is to me. Haleluya. Turaga na Kalou, keimami sa vakavinavinaka. Ena yakavi vinaka nikua Turaga, rawa ni rogo tiko na nomuni vosa. Ko ni vakayagataka na nomuni tamata Turaga me mai vosa vei keimami ena yakavi vinaka nikua. Veidraki ni bula Turaga keimami kauta mai ena bogi vinaka nikua. Ko e vinaka tu na bula, ko e se vakavinakataki tale na, keimami vakavinakataka Turaga na vosa ni Kalou. Se rawa ni rogo tiko vei keimami ni se keimami se cegu vata tiko na cegu ni bula ena bogi vinaka nikua. Vakalougatataka na nomuni tamata, nona matavuvale, nona sasaga. Ia Turaga keimami vakavinavinaka na tamata keimami qarava na Kalou. Kemuni duidui vei ira kece na tamata keimami kila tiko Turaga ni keimami tu ga ni loma qo keimami buliraki. Keimami na vosataki. Ia dua ga na ka Turaga neimami ulutaga na loma ni vula oqo na bula ni loloma Turaga. Sega wale ga keimami na vosataka ga tu me keimami Vakaraitaka yani Turaga ni o kemuni ko ni bula e loma i keimami ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veiyalo duadua era duri ena loma ni tutu ni tevani ena bogi vinaka nikua Turaga. Ko lako beka Turaga mai Turaga na gadrevi na pepa. Ko i kemuni Turaga gadrevi na cakacaka. Ia Turaga keimami vakavinavinakataka keimami lako tiko mai na loma ni bai donu, ena siga donu, ena gauna donu. Baleta na ka kece ga oqo Turaga sa vauci mai lomalagi, sa vauci tale ga i vuravura ena siga vinaka nikua Tamaqu. Vinaka vakalevu vei ira era sarasara mai na live stream. Veivanua era davo kina, vei ira na tauvimate. Ia Turaga keimami vakavinavinakataka na tamani loloma o i kemuni na bogi vinaka nikua Turaga. Keimami sa dulaka Turaga na loma ni macawa oqo Turaga vei kemuni na Moniti. Me yaco na siga Vakarauwai Turaga. Me dua tiko ga Turaga na ka me lako vei keimami na bula ni loloma. Vei keimami yadudua ena bogi vinaka nikua Turaga. Vei ira Turaga era sega ni vakabauti kemuni ena bogi vinaka nikua. Me dua na vosa me tarai ira ena bogi vinaka nikua. Na loloma duadua ga ena bogi vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na soqosoqo lotu rairai vinaka oqo. Vinaka vakalevu na yalo vinaka. Vinaka vakalevu na yalo ni veiqaravi. Vinaka vakalevu Turaga kena ciqomi tiko na nomuni vosa. Ena bogi vinaka nikua Turaga. Keimami vakavinavinakataka ni dua na siga ena cava oqo Turaga. E dua na siga. Keimami sa nuitaka Turaga, keimami na tamusuka e dua na siga ko ni sa vakarautaka vei keimami. Ena bogi vinaka nikua. Ni maroroi keimami na suka ena siga vinaka nikua. Ko e vodo basi, ko e taubale, ko e vodo lori Turaga, ko e vakanananu keimami e dua na lori. Tamaqu ena bogi vinaka nikua. Kemuni ko ni sega ni dau didi na daligamuni ko ni rogoca na veiqaqa ni masu ena bogi vinaka nikua. Lumuta yadudua na neimami bula na talatala ni soqosoqo lotu oqo. Na ivukevuke ni talatala vei iratou na praise and worship ena bogi vinaka nikua. Ia keimami sa vakavinavinakataka Turaga ni rawa ni rogo tiko na nomuni vosa vei keimami Turaga, me keimami cakacakataka ena bogi vinaka nikua Turaga. Keimami vakalusia vei kemuni Turaga na lagilagi. Keimami vakalusia vei kemuni na cecere. Keimami vakatusa tale ga Turaga na neimami cakacaka. Ko e tu beka so na ka keimami sega ni vinaka kina. Ia Turaga ena bogi vinaka nikua keimami vakadeitaki keimami vakadua tale na nomuni loloma. E rauti keimami vinaka ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na qaqa ni masu oqo, vinaka vakalevu na yalo yadudua. Keimami lasi vei kemuni na lagilagi, na cecere, me nomuni tiko ga Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni. Suka vei keda na qaqa na noda lotu, vakalougatataki kemuni na Turaga ena yakavi vinaka nikua. Me sa tiko ga vei kemuni.